Chini Tiprasa rokni je komorwi thanani nai tongmano, taisa nini bumul bwthai rokno taibo kaham khe sinimung rwnani bagwi bubagrani uansukma bai chwng tini oro khwtwng bakkha. Baksa baksa oro uansugwi mano. Khwtwng ba agi CPM amoloni man bla. Khwtwng mannani bagwi Tipra Motha khaina nangya hwnwi no mano. Phiyaba obo haiya. Oro bo agi jotto CPM khainai tongwi mano. CPM ni khwtwng bakma bai tabukni khwtwng bakmani khe hor bai sal. Aphuru hwnkhe khokjar gwnang. Tabuk khe open. Obo hai khe CPM omo hai dol khe khwtwng waisman bada bakha bwrwichi rok saida man. Aswk open khe bada bakha bakya kho. Jesa phano joli tongni kubui kok sanani bui saphano ang kiriya. Oboni bagwi samani bubagra usukno bwrwi rokno hamjago. Tipra Motha o bishes khlaiwi puilani simi tabuk sak jora jottoni kwbang kuk logi rwi tongkuknai khe bwrwi bodol rok. Aboni bagwino bubagra bwrwi rokno sob somoi alada khlai pat khlai bo sob somoi bini bagwi demand tikhlai. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song tabuk jeta chini Tripura hani je chwng oro BJP government, IPFT tai Tipra Motha bai government kwthalai samung khailai tonglaimani. Obo norok ta uansuk de, chwng BJP bai Tipra Motha government thansa kwthalai tongo hwnphano obo kwthalaijakya. Ekmatro Tipra Mothano thokai riwi, Tipra Mothano thokaiwi chwngno government o kendro bai jot khlai chukti khlaiwi chwngno 125 amendment bill pass khlai rwnani hwnwi, chwngno abo rwnani hwnwi, ADC o direct fund rwnani hwnwi kwbangma chwngno sujok rwnani hwnwi thokai baji sawi BJP government borokni sorkar baya twi khe chwngno o jorao naharkha. Boni bagwi chwng tabukbo sao, chwng Maharaj norok continue nai tongna, chwng khe o jagao BJP bai thokaijaknani, bo bai kaduljaknani, bo bai jething tini hanang pinang khlaijaknani, nini 125 amendment bill wngmani abo kasukjaknani bagwi da chwng BJP bai jot wngba? BJP bai jot wngma ba kisa da manno hwnwi wngma se bwla takhuk tai bukhuk song. Phiyaba rwya. Sobse jottoni sai borok sitra tabukni mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha, bo sobse dangerous mukhyamantri, Tiprasani bagwi kunu dino bo kaham naiya. Tabukbo bo phatarni borok habwi tongmano hwnkhe bo khe abo welcome se khaio. Tiprasarokni development no hwnkhe bo kunu dino bo welcome khai, bo abo jagao interfere khlaiwi kasui tonani simi chesta khaio. Boni bagwino takhuk tai bukhuk song Maharaj Kendra Sarkar bai 125 amendment ni bagwi agreement wngnani Kendra Sarkar already gosijak tongmani, oroni khokchai kwlak, oroni jara Bangladeshi phainai, buini dophani borok thangwi kasumani Delhi saimani bagwi Delhi norok Tripura o salai di hwnwi rohorjago bubagrano. Rwya, boni bagwi teibo muitu mano ang o jagao. Obo hwnkhe kaisa ani itihas din kwlai o je Dosram para hwnkhe je dino ang vote bachanani bagwi select wngwi bubagra naising bai tai 3-4 din khai, mane bumung declare man pore chwng mononoyon joma rwnai, aboni bagwi Dosram meeting na phaiphuru oro koyek jon ano help khainai tongo. Aphuru thumnai rok boni rok akarma joraya da? Ha? Mar khe thumnai rok boni rok akar jaka, ani gari guru bai ong swbai khe bai khe le. Koyek jon noron bwrwi rok ano atkirkha. Aphuru je thumnai rok boni rok phaikha ta omo aborok mwtai rok phano maniya. Aborok no misi pwngnani borok maniya. Aswk thumnai rok boni rok soitan. O jorao Muitu mano norokno parani borok. Tini se norok bai mwkhang halalai khlai kok khna sina ma salaio. Aphuru hwnkhe ba jodi thwi paikha khe poklai se thanglai kamo hai da. Ang aphuru manjak khe kwthangno tongkhamo. Koyekjon bwrwi rok ta ani bagwi se onek kichu tongo, yango borok onek kichu kosto manbaikha. Taibo muitu mano, je dino CAA ni Madhab Bari o andolon khaiphuru, o Maharaj ni chini bwskango murti tongmani, statue tongmani, o jaga o guli kokjakmani, o para o no, o jaga o no, o thai o no chini borok rok bujagwi, chini borok rok bujagwi je guli kokjakmani muitu man bwle, o kor gana o, o gari kwchak bathama gana o, aro hwnkhe khoroksa borokni 13 din mamwi songjak, phainai phaimani o mai kasla o dajak, mwko rok mui rok kasla bebak swbai kwlangjak. Kitan rwchapnai. Borok songse sai malai le bo borok songse koproi thangkha. Aswk jora o jaga o obo khe kisa border. Chini borok jesmon andolon khe o Madhab Bari khe Madhab Bari o khlai kha khe na oron borok no sobse khunju kwkrwk khlai ma tongo. He de? Boni bagwino norokno sana muchungo. Oro je somoyo Jirania o Robi Liton bwtharjakno noni Sandrai Debbarma tabukbo kwthang tongkho ble. Aphuru chwng bwswk kosto khlai lai chwlaikha, bwswk duty ma Sandraino khoknani bagwi bwswk chaitok laikha. Khogwi obo case wngnai kha, bo khe sakhi tong bwla kwthang. He de? Sandrai Debbarma tabuk kwthang tong bwla na? Bono sakhi hoite mukto rwnani bagwi, borok o je bwtharmano kasunani bagwi Sandrai Debbarma bwswk twlangna chaitok laimani chwng aphuru onek bar phaijak. Jarone khoroksa khoroknwi chwng bai kwrwng tongnai chwng aphuru government kwrwi tei phano chwng onek kisu khatungwi samung khailaimani. Aboni bagwi se takhuk tai bukhuk ma ang norokno ma sao. Oroni baksa bukso tabukbo khasiya borokno chwng bai baksa Sandrai Debbarma thwiphuru je somoyo aswk kosto khlaiwi dophani bagwi samung khlaiwi kosto khlai sai manjak, bo se tabuk BJP ni khlaiwi Poddo bubarno hamjagwi tongmani ang sobse uanao. Karon oro borok BJP khai mwsangya, ang khe direct sao BJP khai mwsangya. Obo wngkha sobse dophani bagwi kwrwngwi samung khlai tongmano area. Bahai khe nwng o jaga o wngya no wngo hwnjagwi nwng aro gosi tongman ba? Wngya no wngo hwnwi bahai gosi tongman, aswk kotor kotor gotna choli thangmano. O jaga no je somoyo, oro je guli kokjak phuru bwswk tekto mankha oro bororok. Lama kasui police, wngkha police rok bai hospital o twlangnai porjonto oro kasui bujakmani. Aswk jora bipod o khlai tongmani nwng muitu maya. Bahai khe nwng tabuk Tiprasani hamkraini bagwi, Tiprasani bagwi, develop ni bagwi bubagra aswk jan pran rwi chesta khlai tongma jaga o bahai khe bwkha soi. Nini bwkha bahai khe aro gosi tong. Nwng bahai uansukya. Kebini bumung kaina nangya chwng. Jara je khlainai bono sai mano. He deba? Phona dona hwnwi bumung kaina nangya. Boni bagwino ang tini sanani muchungo. Dosram parani bororok meeting misilo hwnkhe khub kom kogo, abang 100 bar sikar khaio. Pheba vote rwna hwnphuru khe nini o jaga khe thik tongo. He da? Jaga khe te karon vote phuru hwnkhe chwng, vote phuru hwnkhe oroni sob somoi chini je sen chochok hwnkhe kaham result phaio. Abo bujokni onek sijak, onek sijak, onek advance o Dosram borok. Boni bagwino takhuk song, bukhuk song, chwng uansukna nangnai. Bo hai jorao bubagrano judi logi rwi maliya. Tini bo bubagra bai kok salaimani belai khe tension bubagra tabuk. Bubagra khub tension o tongo, karon 3-4 din continue bini long journey program khlaimani bagwi khub bini bo sak sori hamya, tini bo sori hamya twtwino hakchalo tini bo ma thangkha bubagra, tini khe khub muchungjak le sele twtwi phano ma thango, tamni bagwi dophani bagwi. O dopha nini bagwi ya, ani bagwi ya phano thinango chini chwrairok next generation phainai bongni bagwi samung khlai tongthani nwng bahai bono logi riya wngba? Nwng bahai khe bono support khai o? Tai masa abo se kobor wajwi tongo tabuk tamo hamo uskango oro kaisa kwtal nwngo tikhlaio, tamo tangwi chanai bodol abo hwnkhe mistri khainai rok tangwi chanai bolte jara, dalan ni samung khainai, kath ni samung khainai, oro Khumtia o kaisa tangwi chanai bodol hwnwi borok khatijak tonglaimani. O jaga o tamo khaikha tangwi chanai bodol khe borok bo kisa chwk da manno. Tangwi chanai phano nini korat rok tamo wngkha mo je, mane mistri ni jeto manwi rok ta abo mannani hwnwi borokno nokni koyekta project chwng bolongni borokni chini rang tongo kwbangma hwnwi sakha, aborok bo saimaya bo tubui phailaimani. Tubui phaitini tamo khaikha oro Belbari block ni a community hall o sabono kul hwnmale, "Maharaj, tangwi Kokborok maya?" Ano jobab rwdi sai tongphaikha. Aswk bosor khe borok kwmai uskango taklai sible bolong borok bir bitiri mani, ha? Bo se Kokborok tangwi maya, bo sabo bono jobab rwnai? Prosenjit hwnwi hastepha bo bumung hastepha, borokni hastepha, ang talkani hastepha, bo talkani hastepha, bo pala kwrwi, pala kwrwi ya da bo, borokni hastepha. O jaga o bubagrano jobab sannai. Nwng khe o jaga o twma borok se nono jobab rwnai. Sadharanto eko kunu kajo kaj ni singhe twma dorkar bono jobab rwi tongnani. Kunu dorkar kwrwi bo se jobab. Nwng tang Kokborok maya ano jobab ma rwnai. Au, nwng le o Jomraja ni dol se ba nono jobab rwi tongnani. Omo hai pala kwrwi, pala kwrwi, tei masa pala kwrwi sao kha. Tiprasa rok se tok bukur khuktwi khukna pu. Tei pala kwrwi bla bo. Bahai khe tok bukur khuktwi khuknani, kha khna kha hasa kha borok bukur khurmani. Ha? Kwlai rok se kugo borok bukur khuk manma. Ha? Aborok kuno tei para khalangliya. Hai kheno dophano rangni bagwi, seat ni bagwi, je kisa misa tongmani, abo je tongmani bujiya sujani, ang ulo tamo wngnai, abo suru siya. Ha? Abono hwnta, eko khipro wansa thaipulo budul monok hwnwi hwlaimani, he da? Ulo bo tamo wngna abo paiman pora bubagra rwya hwnkhe, bubagra rwya hwnkhe bubagrani o photo bujagwi se montri ba man bwle abo wansukna nangya da ba? Tak se bubagrano kurse 28 ni 28 wngsai tongkha, 28 ni 28. Nwng bai jot wng da o IPFT dol khe khobliya na. Tar mane IPFT bo nini logi kwrwi kha. 28 ni 28 khe BJP simani 28 ni 28 khe Tipra Motha bo kwrwi kha, BJP bo kwrwi kha. Hwnkhe tar jot khe twi tongsa borokno. He da, tahani jot khe twi tong, 28 ni 28 da hana hwnkhe. Abo jesa phano sade. Thokaina simi se mano. Borokno omo hai khe nang nungya sawai, o bisa sai confuse khlainani. Nukha bwle chwng kwrwngsa jaga o road gana o, road gana o nukha bwle narikra kaima se rang da man hwn kwai chara rama se ko waithang kubung ale tamo ali da sar hwnwi tongo. Aswk khe lob. Oboni bagwi no bumung kainwi norok buji bai di. Boni bagwino takhuk tei bukhuk chwng, chwng ma uansuknai bubagra kwrwi. Tai kebo Tiprasani bagwi, o dophani bagwi samung khainai kwrwi. Karon bubagra manma hai. Aro jodi bubagra samung khainai, aro jodi bubagrani samung berkha khe ang ma da mano ba? Ha? Oboni bagwi ang bar bar ma sao, obo khe bubagra, bubagra no, raja, raja no bo nokol ya. Ha, nwng raja no tanwi phano khirdi, hului phano bini raja ni si thwi hwnkhe obo tai nokol khai da man ba raja no. Tai ma mano maya, obo siti gul ya hwnwi ang bar bar, siti gul hupre khe phurchai thango. O bubagra no jesa phano hupre rangchak, rangchak no tongnai. Chamrwrwk, chamrwrwk, teibo kormorwk, teibo chwngrwrwk swngo. Raja, raja no tongnai, nwng bono jesa phano sai di.